Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umar, Docteur Faba Jide. N ŋa i la audio soto, ite ka istiwa fasari ko Ala be laariŋ laareesoo kaŋ. Umar, fo ɲiŋ kuwo kabiriŋ i ka kumoo, kabiriŋ i ka a fo i kijoo maŋ i fara. Ka naasi mankutoo dii Ala la. Laa. Aniŋ jumaa le nana ite saabu wo kumakaŋo fo la, Umar? Umar, ka a fo moolu ye ko Ala siŋo be looriŋ kursiyoo kaŋ. Jumaa le ye ite saabu wo fo la? Umar, ali karaŋ janniŋ ali ka diyaamu. Anduŋ dindiŋolu ye ɲiŋ lamoyi i bulu, i be a kumakaŋolu janjandi kaŋ internetoo to, Facebookolu niŋ TikTokolu to. Wolu be laariŋ ɲiŋ ne ko Ala be laariŋ ne. Umar, fo mala ɲiŋ kumakaŋo mu kaafiriyaa kumoo le ti. N lafita i ye diyaamu, i ye audio bondi, i ye moolu, i ye diyaamu saayiŋ saayiŋ, ka a yitandi moolu la ko i ye boyoo le ke, i ye miŋ ke jee, i ye tuuboo seyi. Kana ɲiŋ ke doroŋ, anduŋ ŋa a loŋ ne, i ye naa ɲiŋ fo ke jaŋ ko miŋ boyita le, n neŋo le ye n fayi, haa, n neŋo le ye n saabaŋ, kumoo ɲiŋ, n maŋ a kalamuta kabiriŋ n ka a fo. N maŋ lafi wo la, ali tuuboo seyi, Umar. Umar, n ka diyaamu ti le, Jide. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ɲiŋ, a to duŋ sawtee ɲiŋ faŋo n maŋ a lamoyi baake wo. Bari taban, a be londiŋ ne fer komiŋ niŋ nte ko Ala be laariŋ laareesi kaŋ, wo mu sabqul lisaanoo le ti. A ye sonda. Bana khata le mu a ti. Niŋ misaali fee, moo wo moo ye wo fo nte baŋ, nte tanoo, wo mu khata le ti. Bari moo wo moo ye nte la diyaamoolu loŋ, meŋ be dendiŋ al istiwa wo la, walla ahlu sunna la aqida la, i bee be a londiŋ ne ko n ka miŋ kerekere jee, wonte n ka a fo Ala be laariŋ laareesi kaŋ. Ayi, lo, lo, Umar, hani, hani. Minnu ka i la kumoolu lamoyi, moolu ye a loŋ ne, Umar, ali ka tu faŋ soosoo la. Ali ka ɲiŋ doo fo le bii, saama ali ye doo fo. I ye a faamuya le? I la ɲiŋ audio, kabiriŋ i be a bondi la, i ye Cheikh Aliou Touré la audio moyi, a be diyaamu kaŋ akida la. Wahabiyalu minnu ka ɲiŋ tafundi ko Ala be siiriŋ laareesoo kaŋ, walla a siŋo be looriŋ kursiyoo kaŋ ne. Wo niŋ a siifaa la, ka wo tafundiri jawoo bondi moolu sondomoo kono. I fintita naŋ, fo ali taata muhadara dulaa le, i ye ɲiŋ kumoo fo wolu to. Moolu ye i la video je le. So, woto i be soŋ na i la ɲiŋ mu boyoo le ti, ite mu baŋ, ite mu tana mu baŋ, moo wo moo ye ɲiŋ kuma siifaa fo. Ka naasi mankutoo dii Ala la, kaafiriyaa kumoo le mu, anduŋ i maarii ɲanta ka tuuboo seyi le. I ye a moyi le? I ka a moyi le baŋ? N ka miŋ kerekere jee, wo le mu koto naanoo ti lanlumoolu ye miŋ fo istiwa wo kotoo to, wa hiya istaqarra, wa qad ala, wa kadhalika irtafa'a alladhi ma fihi min nukrani, wa kadhaka qad sa'ida alladhi huwa rabi'u. Bismillah. Ibn Qayyim ye a naati a la Nuniya kono. Istaqarra alayhi, wo le mu a sabatita a kaŋ, a niŋ a tembeta a kaŋ, a kototata a kaŋ, a cikata a kaŋ. Ɲiŋ naanoolu, ŋa wolu le loŋ jee. Niŋ misaali fee moo ko a be laariŋ laareesi kaŋ, a keta nte Omar ti, walla a keta moo wo moo ti, wo mu khata le ti. Bari komiŋ niŋ nte la neŋo ye a fo, wo mu sabqu lisaan ne ti, hadha la ya'taqiduhu muslimun ya'taqidu aqidata ahli sunnati wal jamaa. Bari komiŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu be sunna moolu nooma boyi daaɲinoo la, hadamadiŋo miŋ ka diyaamu, fo duŋ waa doo a niŋo si a saawaŋ walla. Hani Umar Lo, hadamadiŋo miŋ ka diyaamu fo a niŋo si a saawaŋ walla kuma doo, ɲiŋ maŋ ke neŋ saabaŋ ti de, Umar. I ye ɲiŋ wuli ɲiŋ kamma la. I be soŋ na le. I ye a loŋ, n maŋ naa fii a la jaŋ de, Umar. I ye a faamuya le? Aniŋ ka a fo ko minnu be sunna moolu nooma teŋ boyi daaɲinoo la. Bii le ite ye a loŋ ko moolu ka tara sunna moolu nooma boyi daaɲinoo la. Atolu waati wo waati niŋ moolu diyaamuta, ali be ŋayiboo ɲini kaŋ moolu la kumoo la. Ŋa a moyi saayiŋ saayiŋ ite bota ŋayiboo ɲini kaŋ ntolu la kumoo to, ka a fo ko Imam Malik ko kutuboo kana fasaa. N naata ka wo daliiloo dii i la, i ye i dee, i maŋ kuma fo. I ye a loŋ, n be miŋ fo la le, Umar. Janniŋ n ka futa wo to, Umar, i la kumoo futandi, n maŋ naa fii a la jaŋ de. Sabqu lisaani wa sabqu qalami, wo ye moo bee soto le. Wallahu almusta'anu wa alayhi tuklan. Niŋ a tara nte la neŋo ye a fo, ana atubu min hadhihi alkalima wa astaghfir. N lafita i ye tuubu senuŋo le ke, ka a fo niŋ ite la neŋo ye a fo, Umar, i be tuubi la le. N lafita ka tuuboo le ma. Aniŋ i ka ɲiŋ sunna, ka minnu ka sunna moolu ŋayibe, ali be ŋayiboo ɲini kaŋ moolu. I ye a loŋ n be miŋ fo la le, Umar. Ali fata Lamin Danfa. Lamin Danfa moo ka wo kuu baa le ti de. Moo wo moo wulita a kamma, i ko ka ŋayiboo ɲini a la, Ala ka i ŋayibe, walla i ye i duŋ maloo kono. I ye a je i be wo le kono teŋ ɲiŋ waatoo bee kono de. Fata wo fondiŋ kewo ma, wo maŋ ke caahaani moo ti de. Ala batoo maŋ tara ɲiŋ fenkoo bala, neŋ diyaa niŋ waatoo waatoo WhatsApp diyaamoolu de. Moolu be Ala batu kaŋ ne, ali fata moolu ma. Bari n lafita i ye tuubu senuŋo ke, Umar. I ka n na kumoo moyi? Tayyib, saayiŋ ŋa audio ɲiŋ lamoyi, ko a be laariŋ laareesi kaŋ, wo mu khata le ti, hadha sabqu lisanin. Moo wo moo ye a lamoyi, i be a loŋ na ko wo mu sabqu lisaan ne ti, aduŋ fanaŋ miŋ ye duruusoolu lamoyi minnu saawanta fi sharh al-aqida al-wasitiyya. Hadha khata, sabqu lisan. N ko, a maŋ ke i neŋo le ye i saabaŋ de. N lafita le i ye tuubi, Umar. N lafita le i ye tuubi. Tuuboo seyi. Dindiŋolu minnu be i nooma, i ye a moyi ko Umar tuubita le, kumakaŋo to a ye miŋ fo, i fanaŋ ye bula i nooma, i ye tuuboo seyi. I ye ɲiŋ akiida furuŋ bondi i sondomoo kono. N maŋ naa fii a la jaŋ de. Lisani. Wa ana astaghfirullaha minhu wa atubu ilayh. Voilà. Voilà. Voilà, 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 voilà. N lafita wo le moyi la. Ali ye Umar moyi le, a tuubita kumakaŋo la a ye miŋ fo. Woto, dindiŋolu minnu be Umar nooma, ali si a loŋ ko Ala maŋ tara laariŋ laareesoo kaŋ, walla a la audio doo a ka a fo Ala siŋo be. N batu, Seek Aliou Touré, n batu ŋa Umar le ɲiŋ naati naa, a ka a fo daameŋ Ala siŋo be siiriŋ, looriŋ kursiyoo kaŋ. A ko Abdullah ibn Abbas, ŋa a miira a ko wo le ye wo kumakaŋo ɲiŋ fo. Ite be muŋ ne fo la wo to, Aliou? Al-kursi, a sabata Abdullah ibn Abbas la, ko kiilaa ye a fo ko, Ala siŋ laabulaa le mu wo ti. الله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم، العلي العظيم. Wallahi, leteni Omar Faba Jite, Docteur Omar Faba Jite. Umar, moo wo moo niŋ a laata a la, wallahi al-azim. A be takharrujo ke naŋ jami'atoo to min ad-duwal al-arabiyya, wallahi al-azim. Niŋ insaafoo be a bee la kuwo to, insaaf. Amanatul ilmiyya be a bee la kuwo to. A bee be londiŋ hadiisoolu la. A bee be londiŋ aasaaroolu la. Wallahi al-azim. N bee niŋ bee tahaddi la ɲoo la. Ali naati doroŋ ka ɲiŋ kumoo fo ko Abdullah ibn Abbas le ye a fo. Wuliyaa le mu, a maŋ sabati Abdullah ibn Abbas. N ka ali ye a moyi. A ko Umar ko Abdullah ibn Abbas le ye a fo. Seek Aliou ko muŋ, a ko wo maŋ ke tooɲaa ti, faniyaa le mu. So, inna lillahi. A ka munta ɲiŋ ka ɲiŋ kuma siifaa le dundi dindiŋolu buloo kono. Abdullah ibn Abbas, a ye a fo mintoo le? Seek Aliou, hakoo be n ɲe tente la kumoo la. Yaa, atelu, miŋ mu problème ti, atelu wahabiyaalu bulu. Bari ŋa a loŋ ne ko atelu, munaadara te soto noo la atelu niŋ ntelu teema. Abadan. Ɲoo denkeneyaa. Miŋ ye a tinna ɲoo denkeneyaa. Ana ala basiratin min zalik. Kaatu atelu la aqida be looriŋ sanadoolu miŋ kaŋ ka taa salafoolu kaŋ, a be majahiloolu le fite. Asanidoolu miŋ ye a loŋ ko mabturatun munqati'a. Sanadi kuntaŋolu le mu, sanadi baataroolu le mu, sanadi tiɲaariŋolu le mu. Majahiloolu dammaa le be faariŋ wo asanidoolu to. Wo ye a tinna niŋ ali be ali la kaafiriyaa sabatindi la aqida, ali ka taa tinti wo asanidoolu le. Pour ali ye a loŋ ko ɲiŋ asaaroo miŋ ali niŋ i ka naa wuliyaalu le mu ti, i ye tunkaŋ Ala la, ali loo, i ye tunkaŋ salafoolu la, ali loo ali niŋ nte ye munaadara soto. I ka ɲiŋ meŋ fo, Omar ka ɲiŋ meŋ fo, ka a fo Abdullah ibn Abbas ko kursiyoo, Ala siŋ fuloo ka tara looriŋ wo to. Kadib wa buhtan, faniyaa loŋ, wa iftira'un mukhtalaq ala Abdullah ibn Abbas. I ye a tunkaŋ ne i ye a laa Abdullah ibn Abbas la. Atelu maŋ tara hadiisoo kuwolu londiŋ. Ali maŋ tara asaarolu la kuwolu londiŋ. Min al marfu'at, min al mawqufat, min al maqtu'at. Ali maŋ tara asaarolu londiŋ minnu ye a loŋ ko sabatat ani salaf. Seek Aliou, abaraka baake, ka a koyindi moolu ko Abdullah ibn Abbas maŋ wo kumakaŋo ɲiŋ fo. Wo le ye a tinna n ka i la dindiŋolu je ka kaŋo laa hani kiilaa faŋo sallallahu alaihi wasallam. Bari i ka a muta i la keebaalu le bulu. Bari ali sabari, Umar tuubita kuwo ɲiŋ to le. Bari niŋ miŋ ye a lafita a ye tuubi seniŋo fanaŋ kaŋ, ali si audio bondi, ali ye a yaamari. Walla minnu niŋ alaaka be a niŋ minnu teema, ali ye a kumandi, ali ye a yaamari, janniŋ a ka diyaamu, a ye londoo ɲiniŋ foloo. I ye a loŋ bankoo meeta, a meeta fo kaŋ bankoo kaŋ ko Umar maŋ karaŋ, a naata Alfaa soosoo le. Anduŋ a be koyi kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Wo to, n be yaamaroo miŋ dii la Umar la, haa, a ka a la diyaamu kafoo kono wo ɲaama, walla a ka tara hameriŋ fijariŋ moolu kamma. Seek Aliou, i la ɲiŋ koyindiroo, n be i tentu la, n be i seyi la, abaraka baake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.